Pini nelitum Karbi Rong Asar Amei, West Karbi Anglong District Committee pen press meet kephan nangkok alam abangke lapu helo. Nelitum Karbi Anglong arlo tribal arong asar an Traditional Village Development Council nangji pu nelitum ningkan throksi nerkep pen chesong bom vangbomlo. Labangso kachesong abangke nelitum rong asar atum aphan det lapu kali. Nelitum mekar mithur aphan sekai isi pi mo-e, rong ru kangthur aphan sekai isi pi mo-e. Lapen nelitum aphan rong asar atum mekar mithur aphan kachelang avarsai nangpi nang pu ahormu si nelitum Traditional Village Development Council pu ke nelitum chesong bom. Lapen council aphan ta nelitum aphong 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 chesong, CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan ta nelitum memorandum chipi. La memorandum pi-et aphi pen nelitum akachesong ahormu alanglitum mathasi lapen matha pangchingsi rong asar atum akemang abangke pachun pon nang pu alanglitum aning dolo. Labangso aning kedo pensi non malom kekrungdir 125 amendment labangso along abangke Article 280 pen Karbi Anglong arlo Village Council mate Traditional Village Development Council la rong arlo rong asar arideng tangka maha kapaleji aphan Article 280 pen Autonomous Council pen hangdun bom dolo. Lapen labangso angdeng abang ta chun kaikai lo. Si nelitum Karbi rong asar atum ningkan throksi nerkep pen akachesong council aphan ta chesong-et aphi pini arni council atum ta rong asar atum alam arju pen ipachun pon pi kaikai kai lo. Labangso apor ahut Article 280 pen tangka van longle lapen labang ke heno pu kaprek kaprek alam kethan tap pini arni amen ta sung nangkokpo neli party aphan pupe akehai J I Kathar, IAS retired, alangli Article 280 pen ke heno lapen ke tangka maha abang Article 280 pen ke van nangne pusi alangli kipu. Lasi pini nelitum labangso press meet pen kaningje kangtung alam ke lapu helo, alangli Kathar sangho aphan pini labangso press meet pen kapachini kangtung alam ke lapu helo, nelitum warning kipi kangtung alam ke lapu helo, je pini pen abangke Article 280 pen van longle pu alam abangke pini pen abangke ningje si kemelo. Lapen nelitum rong asar atum an pini labangso press meet pachinilo, pini pen abangke ningje ri non labangso aphuthak abang. Je nelitum akachesong ningkan throksi nerkep nelitum akachesong ke ene kachesong kali. Labang ke rong ru kapachingthur ponsi kachesong pen apot nelitum la Article 280 pen jongsi tangka maha rong ru arlo nanglutlo le pute nelitum rong asar atum mekar mithur pen lapen Karbi arong mate tribal arong an ke nelitum chingthurpo pusi nelitum ning theda. Lapen nelitum ko-an kesung kedamtang an council pen le nelitum aphan nanglang pusita kelang pachetang un-e, lapen ke atok ono aphan ke asap suet council aphan pen ke nelitum aphan nangpachetang un-e. Lasi Article 280 pen Traditional Village Development Council pu ahormu vanglo pulote arong tin arong asar along si tangka maha rong ru kachingthur aphan ke lengpo. Labangso lenglo pulote nelitum chingthur rapetpo. Rong asar det pu aphan kalilo, mekar mithur lapen rong ru arlo kopima ilitum kenai, langme pen chenglok, ilitum tovar pen chenglok, kaprek kaprek kachingthur aphan punon ilitum labangso Article 280 pen ke ilitum dak klem ilongpo. Lasi pini akehai J I Kathar aphan chiningrilo, pini pen abangke nangli Article 280 pen abangke tangka vanno pu abang pini pen ningje ri non. Nelitum Karbi rong asar amei atum pini pen kachepaklanglo, jongsi nangli ningje bomlang le pute nelitum Karbi rong asar amei atum nihang lapen nijang lapen atok ono Karbi rong asar amei atum ta thur nangkokpo pusi nelitum pini labangso press meet pen nangliphan pachini kangtunglo. Lasi keklem kedam along, kemesen along pulote kapathim tham abangke ilitum khei aphan kemesen angthek kali, lapen kachingthur aphan angthek kali. Lasi keklem kedam jongsi mesenlo le pute labangso along abangke kachedondunsi kenai, Lapen ilitum akachingthur aphanlo pulote ilitum anuttin a-Karbi ta mesenlo pusi ilitum chekroi nangpo. Lapen nangli pakeng me bonsita nangli keklem kedam atum along chingki damjoi, damjoi pen nangli chopakeng seroi asonte meparji. Bonsita non abangke rat ahongjai along lapen kechokche, kechokche avepin sita chokche pu nangli jongthi pen nelitum aphan la Traditional Village Council along tangka maha nangpaleji aphan, kekhangji aphan kabor-i abangke nelitum pini Karbi Rong Asar Amei pen ke lake nangchekroidun thekthe pusi pini press meet pen ningje pon.